I tīmata ai te whakataetae poitarawhiti a ANZ i ngā rangi okioki nei me te aha kitea ai te kaha o ngā kapa katoa i tēnei te rauna tuatahi. Ko te kapa Pulse tērā i āki i te kapa Mystics kia puta ai ō rātou ihu. Heoi ko te tukinga i tino tutū ai te puehu, tērā ko ngā Stars me, me te Tactic i pakanga mō te hemo tonu atu i te whakaroanga o te kēmu e kitea ai ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Tutū ana te ihi i te whakapuaretanga o te whatinga, ā, kitea ai hoki he aha te aha i te rauna tuatahi o te whakataetae ANZ. Hīnawanawa ana te kiri i te wairua pakanga o ngā whetū a Kiri Wills, i tuki atu ki te kapa Tactix nō nā pō nei. 61, Geez, what a game! It was just such a great game and I think, you know, we always knew it was going to be a good battle out there and the Stars, they were great and To see the tactics step up and especially under pressure is really rewarding. He kaha nō te pakanga i whakaroa i te kēmu, he tuatahitanga i tēnei whakataetae, ā, maringanui ai ngā Tactics i ā rātou whakangungutanga. Wikitoria ai ngā Tactics 61 ki te 60. We've actually been practicing that a lot. It was kind of awesome because, you know, when you train things and it actually comes off in the game, it's the best feeling. Me pēhea e kore ai hoki te kāpene o te kapa Pulse a Katrina Grant e mene, Inā rā i whakatūwheratia te whatinga ki te wikitōria, i te whakanuia hoki tana huringa tau, otirā i whakaingoatia a ia hei kirikawa mō te kēmu. Ahakoa ēnei āhuatanga, i mārama tonu a ia ki te ara kia koke whakamua ai tana kapa. A little bit more physical than some of our girls are used to, but you know that's the game. I think just transition from D to attack, you know just those links. Once we get those sorted, I reckon it's going to look darn good. I raro iho i ngā akoranga o te kaiako o Yvette McCausland-Durie, kua puta kaha mai te kapa Pulse, ā, ko te hinganga o te kapa Magic i a rātou te taunakitanga. Heoi anō, he nui ngā wawata o Grant mō tana tīma, ā, e maea ana a ia ki te huatau ko te angitū te whai. Oh, I don't even think we've really scratched on it to be perfectly honest. Once this team reaches its potential, it's going to be, um, yeah, it's going to be really good to watch. Hei te pō nei tīmata ai te rauna tuarua ki te tuhinga o te kapa Pulse ki te kapa Steel. Ruth Smith, Te Kāea.